Okay, so I'm going to do it for you or with you. And okay. Hopefully you can see the screen as well. So once you open your software, the software you should have taken the 30 days license, free license. You're going to go to workflow, and from workflow you're going to add photograph. So the first on top. And in my case, the photograph are going to be on the desktop. And those are Tennyson's photographs. So if there is any problem, you can blame Tennyson. It's his fault, not mine. So you remember I was telling you when you use a set of rulers like this one in the field, if the color of the soil is very dark and this is very white, it's really hard to see actually the numbers on it. So try to match the colors. And what we're going to do is we have this set of rulers. We are going to consider that this is the y-axis, this is the x-axis, and this is going to be our 0 point, 10 centimeters point. Now, when you are doing a zoom on your point cloud, and then you want to use cloud compare, it is better to use a different set of scale values. So here, meta shape will work in meter, and here in meter, but I suggest that you use millimeters. So meta shape will think that this is 1 meter, but I want you to think about it as being in millimeters. The reason behind it is that in Cloud Compare, you have calculation to the decimal, which is about this much. So when you want to work on small change, Cloud Compare is not well suited. So Cloud Compare の中にデータ処理やるときに、実はね、1ミリ以下の変化と1ミリ頃の変化が計算ができないアプリもあります。なぜなら、もともとこのソフトが1メーターとか10メーターとか、この大きいスケールのためですね。で、今回あなたたちが数ミリとか数センチのものの大きさを見てるから、後でミーターで考えるんじゃなくて、実はミリメーターで考えた方がいい。そうすると 0.01 ではなくて、それは1になります。伝わる？そうすると、同じようにまたメタシェイプの中にミリメーターのスケールのデータを入れられないですよね。でその代わりにミリメーターじゃなくて、ミーターが一番小さいものになります。なんですけれども、ミーターのスケールを選んで、ミリメーターを入れた方がいいと思います。だから、こちらの 0.01 の入れずに1にすると。伝われる？こちらのスケールが0と、ここは10センチ、20センチ、30センチになるんですよね。あそこに00とか00。あ、今回1つだけでも全然いいと思う。例えば、センティメーターでやりたければとか。OK？ 基準のスケールがこんな感じの計算のためではないです。指を飛ばしてとか、大きいものを作るためなので、それはチーティングといったらもう嘘つくね、コンピューターには。それで全然問題ないと思います。OK? So you can modify the scale. クラウドコンペアを使わない場合は問題ない。普通のスケールを使っても全然問題がありません。例えば、Python の中に計算したければ、もうそれで正しい情報を絶対入れた方がいい。間違いなく。だけど今日はクラウドコンペアを使いやすい方法を使って
やりたいから、もうクラウドコンペアがもう完璧なソフトではないから、ちょっと嘘をつけましょう。Another thing, be aware of cloud compare. Be careful with cloud compare. When the point cloud is too big, cloud compare is not handling it very well. It creates error. It doesn't read the data very well. そう点群データが大きければ、クラウドコンペア、私の経験だけかもしれないんですけれども、クラウドコンペアのエラーが発生する問題があるので、だからそれも気をつけてください。まあ、無料なソフトだからいいのはいいんだけど、実はまあリミテーションがいろいろある。So what we want to do now is to add actually elements that we can use as a scale. So what you're going to do is to, you see that flag here? You have a flag. You can make sure that it's on. And you're going to right click after zooming on, let's say, here the 40. And we're going to add a marker. そうすると、ここにはポイント1マーカーがあるんですね。So our scale starts where? Our scale starts 45 and 50, right? So on the scale, here it stays 50 centimeters. Now we have 40 centimeters. On the x-axis, so that 50 will become our 0 starting point. That 40 here will be 10 centimeters. That's for the x. For the y is 0. So we keep y 0 all the way. And the z, it's also 0. Everything on the ruler is going to be 0. 定規が左側に50センチで始まるからね。で、その50センチがもうスタート時点になっているので、スタート時点は0センチになります。で、その次は隣は40センチがある、この40センチがもう10センチとなります。などなどな感じで考えてほしい。で、Y 軸で考えるときに、まあ、ところで Y 軸がもうすべて0ですね。ずっと0、まあ、すべてここの線だとすべて0ですね。今回は X 軸を援護して、でこちらのY 軸は0にして、また縦軸、Z 軸はね、こちらのルーラーの上に、定規の上には全て0になりますから、ただ X がこの上に変わってるんだけど、Y と Z が変わってない。だからこちらのポイント1が10センチ、X と Y と Z が0です。でこの情報はどこに入れるのは、こちら、ポイントの隣です。あなたたちの画面がこんな感じに見えてるかもしれないですけれども、隣、next to it, this is the workspace. Next to the workspace, you have reference. So you click on reference, and next to reference, you're going to have this. If your software doesn't tell you meters here, you can go to that button right here, which is the tool button for the setting, and you can change the coordinate system to local. So if you click on it, you can see WGS 84 とか. So if I click on WGS 84, you can see that here my markers are now longitude, latitude, altitude. But today we are not working in that frame, we are working in the local coordinates, so you check local coordinates. I will go back to those numbers here a bit later. So if you were not using Cloud Compare, here it will be 0.1, and
0 and 0. Okay? If you want to use cloud compare, you want to maybe use 10 centimeters. Let's say we use centimeters, you're going to use 10 centimeters here. When you're doing it, you have to remember that you have to do it on at least 3 photographs, because the software is going to read from the position of your cameras. Let's say you have 3 cameras, and you have your topography, and you have point 1 here. To solve the matrix that relates ij1, ij2, ij3, which are sets of vectors. To solve that equation, you need a minimum of 3 photographs, 3 known points here. If you have only 2 points, you're going to have a line, because you have a 2D data set. If you have only 1 point, well, you have nothing. So we're going to take photograph number 2, and I'm going to use again that 40 here. So what you want to do is not what I'm doing. What you want to do is to zoom and look at right at the edge where you think it's correct. And this time we're going to place marker, point 1. さっきマーカー、その旗のマークを作ったんですけれども、次はもう作ってあるものをもう裁量したいから、2個目の place marker を使って point 1 になります。So we're going to use the marker and we're going to place point 1. で、3枚目の写真もそこの40を And 1 point is not enough. You have to have several points. So what you're going to do is to add, let's say 30 and 20. 私は適当にやりますけど、私にきれいにしてください。We're going to add a marker here, point 2. We're going to add a marker here, point 3. And this time we're going to have 20 centimeters and 30 centimeters. And I'm going to add those on other photograph as well. So here I'm going to place number 2, and here I'm going to place number 3. And this is not enough, because all the points are aligned. We don't know how the model is moving this direction. 今の3点が1本線の上に乗ってるから、実はその1本線の周りにモデルが上がったりとか下がったりとか分かったり分からないから、あと Y の方にポイントも入れないけど、そうすると we're going to start here. We have 25 centimeters. So the 20 is going to be 5, Y 5. So 25センチの定規なので、25センチが0ですね、Y0 と20が5センチ。で、X、こちら X 軸ですね。X 軸はすべて0ですね。例えばここにポイント入れたら、レースマーカー、アンマーカー。で、4番目は今回 X が0ですね。X will be 0。And 1 would be 5.で、同じように写真数枚の上に
対ポイントを入れないといけない。これはで数枚と言ってるのは最低限としては3枚です。元はあればいいんだけど。Okay, could you all do that? できた？できてない？全然。That's why I told you the cable, because without the cable it takes forever. そう、スマホからケーブルを使って入れたらもうちょっと簡単です。じゃあ今回テニスさんにちょっと聞いてください。これからの写真をもらって使ってください。Can they use your photograph? Yes, of course. Yes, thank you. So what we have to do is to double click on the text. So one, if So maybe you should use also Tenison's photograph. じゃあ一応私のこれ今エアドローブ送ってみますかね。この写真。今エアドローブ。It's the first time I've seen the HEIC format. Have you used it before? Yeah. It's sometimes occur when iPhone users export this kind of problems. I think it's easy to convert, but I don't know why it's working correctly low on the software. What about you boys? じゃあチームとしてはやってくださいと。ずっとやっても大変ですね。So try to do it together. 1, 2, 3, 4, 5. それでいいんじゃない？Okay, so ideally you could use more photograph or more points on your photograph. And once you have those, we're going to compute the simple model. じゃあ次のステップに行きましょう。So the next step will be to align the photograph. So when you look at it, you're going to have aligned photos here. で今日時間のためなんですけれども、そのクオリティ、性能だと、ローにするね、あまりいい結果が出ないんですけれども、計算が早い。So what it does inside, it's going to use the SIFT algorithm. So originally it will convert your photograph into black and white. And then from the black and white photograph, it will look at the brightness change at different scale. And then using the map of those brightness change at different location in your photograph, it will map those together. 難しいね。白黒で考えたら、白から黒の変化率、ピクセル数の計算する。でそれ一つのスケールでやってるじゃなくて、マトリックスとしてやってるので、いくつかのスケールで考えてるだから、細かいところを取ったところで、数千ピクセルで取ったところで、それは数百ピクセルで正確として、数十ピクセル、2ピクセルまで正確とする。そうすると、遠いところから写真撮ったときに、ピクセルが少なく見えるんですね。で、近くなると、もうピクセルが多く同じものに見えてる。だから、
シミュレーションとしては SIFT アルゴリズムそれを作ってる。そうするといくつかの場所から撮ったの写真をそういうモデルを合わせる。でいくつか写真の中に物があるんですよね。そうするとこの色か、その白黒の変化がパターンとしてはいくつかあるんですね。そのパターンを合わせようとしてる。でまっすぐで撮ったものとちょっと隣から撮ったものだと、そのパターンの間の歪みもあれですよね。それを使ってじゃあ写真どこから撮られたとかの計算をしながら3次元を作る。3次元を作るじゃなくて今は写真合わせる最初に。写真合わせたらじゃあその次は3次元を作る。だからさっき話してた通りでその写真の連続がとても大事です。やらないと後でもパターンを合わせるのはとても難しくなるですね。特にもともとのメタシェイプ、今メタシェイプは実は分からないんですけれども、もともとのフォトスキャンプロだったソフトの中に色付きの写真を白黒にした上で SIFT アルゴリズムを動かしてた。最近新しい SIFT アルゴリズムがあって、その SIFT 自体が写真の色も使ってるんですけれども、実は私も勉強不足でメタシェイプがやってるかやってないのは分からないね。それを知りたければもしかして後ろの先生に聞いた方がいいかもしれない。Okay, so processing is done, and this is our model. So this is the 3D model that we have created in sparse point. で、14,900ポイントが600ポイントがやってるんですよね。で、あまりきれいに見えないんですけれども、それはもうざざっと適当に計算したから、もうちょっと長く計算すれば、もうちょっといい結果が出る。So once you have that, that's the sparse point cloud. Then the software is going to do something which is very traditional in photogrammetry. It's going to use those points to compute points in between. SFM の新しいとしての技術が、実はカメラがどこにあるとわからないままで、3次元のデータがどんな感じの形であるのか知らないままでも計算ができてた。これから計算する部分が昔からのやり方です。あまり新しい学ではないです。MVS だともうその点群の間に他の点を増やすことですね。それはもう難しくないことですね。基本的に。で、それをやるためにワークフローの方に行って Build Dense Cloud って言います。で、これもローです。